الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Иншаллагь, нилъеца жакъа Суратул Къадр бицине буго. Ай, гьаб сурат рещтӀиналъул сабаб абулеб буго Ибну МасгӀудицаги, радияллагьу гӀангьу, цоги-цогиял гӀалимзабацаги абулеб буго. Гьаб рещтӀиналъул сабаб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, рехсана асхӀабзабазде Бану Исраилалда вукӀарав цо чи 1000 соналъ гӀодов лъечӀого хвалченги кодоб ккун, ай, гъазаваталда вукӀарав, радал гъазават гьабулев, къаси мехалъ какаралаго сардаги рочӀулев чиясул хӀакъалъулъ бицараб мехалъ, асхӀабзабаца абула цингиги, гьединаб гӀамал кисаха нилъее щолебил абун, гьебмехалъ рещтӀун гьаб аятал. Цинги доба буго цоги, ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цере рукӀарал умматалъул гӀумру халатаб бихьараб мехалъ, нилъер умматалъул гӀумруги къокъаб бихьараб мехалъ, додинаб къагӀидалда аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, бихьараб мехалъ, гьебмехалъ рещтӀуна ТӀадегӀанав Аллагьас гьал аяталги. Цоги КагӀбул АхӀбарица абула буго, рещтӀиналъул сабабал цере рукӀарал умматазул хӀакъалъулъги бицун, Бану Исраилалъул вукӀана цо хан. Гьев ханасул букӀана лъикӀаб пиша, гьесул гьеб лъикӀаб пиша сабаблъун, гьев ханасул агьлуялде, гьев ханасул къавмалде витӀарав аварагасде вахӀю рещтӀуна ТӀадегӀанав Аллагьас, дуца гьикъе гьев ханасда дуе бокьараб жо щибани, гьеб тӀобазе бугила. Гьебмехалъ дов ханас абула, дие бокьараб жо буго, дирго нафсалдалъунги, дирго лъималадалъунги, дирго боцӀцӀудалъунги гъазаваталъ ине. Гьел киналниги гъазаваталда Аллагьасул нухалъ кьезе бокьун бугила абун. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьев ханасе кьола 1000 вас. 1000 вас. Гьебмехалъ ханас 1000 вас цо-цоккун хӀадурула гъазаваталде ине. Ай, тӀоцевесев вас хӀадурула, досда цадахъ армияги хӀадурула, гъазаваталъ витӀула гьев вас. Цо моцӀ араб мехалъ гьев вас шагьидлъула. Гьединаб къагӀидалда 1000 вас витӀула гьес жигьадалъ, гъазаваталъ, гьев 1000 шагьидлъизеги шагьидлъула. Ахиралда живгоги вахъун гьениве гъазаваталда, ахиралда живгоги шагьидлъула. Гьебмехалъ абула буго КагӀбул АхӀбарияс ахиралда, гьев инсанас, ай гьев ханас, жиндирго нафсги, жиндирго боцӀиги, жиндирго лъималги гьеб кинабниги гъазаваталъ кьураб кири букӀуна, нилъер умматалъул гӀадамазе гьеб Лайлатул Къадралъул сордо борчӀанани гӀибадатги гьабулаго. Щайгурелъул Лайлатул Къадралъул сордоялъ бицунеб аятал ругелъул гьаниб. Аллагьас гьаниб абула буго: «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр». Инна, ай жинца. Гьаниб множественное число абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Инна, нижецайила. ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай, гӀараб мацӀалда букӀуна нижецайила множественное числоялда цо чияс абула бугонани, дов буго дов инсан тӀадегӀанлъиялъул гӀаламат. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго нижецайила, ай ТӀадегӀанав Аллагьас. «Анзалнагьу фи лайлатил къадр», гьеб рещтӀана. Щиб жо гьеб? Къуръан, фи лайлатил къадр, Лайлатул Къадруялъул сордоялъ. Гьаниб бачӀун Лайлатул Къадруялъул сордоялъищха Къуръан рещтӀараб? Нилъеда лъала Къуръан рещтӀана 23 соналъ. Амма гьаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, жинца рещтӀанила гьеб Къуръан Лайлатул Къадруялъул сордоялъ. Имаму ШагӀбияс, радияллагьу гӀангьуяс, абула буго, ай Лайлатул Къадруялъул сордоялъ байбихьана Къуръан рещтӀине нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, абула буго, Лайлатул Къадруялъул сордоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас кинабниги Къуръан рещтӀана. Гьаб дуниялалъул зобалада бугеб Бейтул-ГӀиз абураб бакӀалде, гьеле гьенисан цингиги рещтӀинеги рещтӀана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, каждый ситуация кканщинахъе, гьенисан аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, 23 соналда жаниб кинабниги Къуръан. Хадуб гьаб аяталда жаниб имам Байдавияс абула буго, лъабго рещтӀиналъе. Ай Къуръан тӀадегӀан гьабунила лъабго жоялдалъун. Сундалъун? ТӀоцебесеб Аллагьас абула буго, жинца рещтӀанила. Ай Аллагьасда жиндаго хурхинабуна Къуръан. Аллагьас жинцаго жиндаго хурхинабуна Къуръан. ТӀоцебесеб Къуръаналъул хиралъи. КӀиабилеб, Къуръанила цӀар абичӀого Аллагьас абуна гьебела. Щай гурунани гӀадамазда гьебела абиялдалъунги лъала Къуръан букӀин гьеб тӀехьалъул мурад. Лъабабилеб, гьеб Къуръан рещтӀараб сордо ТӀадегӀанав Аллагьас хира гьабуна. Гьеб лъабабго жо Къуръан хиралъиялъул гӀаламат бугел абула буго имам Байдавияс. Хадуб Аллагьас абула буго: «Ва ма адрака ма Лайлатул Къадр». Ай, дуда щибха дила лъалеб Лайлатул Къадруялъул сордо щиб сордоял? Ай, «ва ма адрака» ила абураб мехалъ, Суфьяну Саврияс абула буго, имаму Фарраицаги абула буго, Суфьян ибн ГӀуяйнацаги, имаму Фарраицаги абула буго: «Ва ма адрака», дуда щибха лъалебан, ТӀадегӀанав Аллагьас гьадинаб лафзалда аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, абидал, долдаса хадуб, доб жоялъул хиралъи хадуб баян гьабулила Аллагьас. Амма «ва ма юдрика» ила абунани, ТӀадегӀанав Аллагьас доб баян гьабуларо. Ай, гьелъул батӀалъи щиб? «Ва ма адрака» ила абунщина, гьелдасан хадуб бачӀанщинаб жо Аллагьас баян гьабуна. Амма «ва ма юдрика» ила абураб лафзалдасан, ай, рагӀиялдасан хадуб бачӀараб жо Аллагьас баян гьабичӀо. Аллагьас абула буго, «ва ма юдрика», къиямасеб къо. Къиямасеб къоялъул хӀакъалъулъги абун абула буго Аллагьас: «Ва ма юдрика», ай, дуда щиб лъалеб къиямасеб къоялъ? Къиямасеб къо Аллагьас баян гьайчӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. А «ва ма адрака» ила бачӀанщинаб жо ТӀадегӀанав Аллагьас аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасе, баян гьабуна. Гьаниб абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасда, дуда щибха лъалеб Лайлатул Къадруялъул сордо, щиб сордояли гьеб? Лайлатул Къадр, ай, Лайлатул Къадруялъул сордо буго хайру мин алфи шагьр, 1000 соналдасаги жиб хирияб. Ай, 1000 соналда гьабулебщинаб гӀибадат Лайлатул Къадруялъул сордоялъ гьабун бажарула инсанасда. Гьелцинги абула буго имаму ШагӀбиясги, хутӀарал муфассиринацаги, кин 1000 моцӀалда жаниб инсанас гьабулеб гӀибадат, ай, сордо-къоялъ чӀечӀого, 1000 соналъ инсанас гӀибадат гьабула бугонани, 1000 соналъ, гьеб гӀибадат бащалъула Лайлатул Къадруялъул цо сордоялъ гьабураб гӀибадаталда. Гьелъ абула буго: «Ва ма адрака ма Лайлатул Къадри». Гьаниб бачӀинавго хадуб, Лайлатул Къадруялъул сордо кидаха букӀун? Лайлатул Къадруялъул сордоялъул хӀакъалъулъ гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф ккун. Бищунго кьучӀаб, бищунго бергьараб рагӀи буго 27-абилеб сордоялъе. Щия, Убай ибн КагӀбиде вачӀуна цояв, дос абула: «Ле, Аба Мунзир», – абула. Ай, Убай ибн КагӀбил кунья букӀана Аба Мунзир. «Ле, Аба Мунзир», – абула, – «дур вац ГӀабдуллагь бин МасгӀудица абуна, Лайлатул Къадруялъул сордо букӀуна кинабниги соналда жаниб». Гьебмехалъ Убайица абула: «Аллагь гурхӀаги Аба ГӀабдуррахӀманида». Ай, Абу ГӀабдуррахӀман Ибну МасгӀудил кунья букӀана. «Аллагь гурхӀаги гьесда», – ила абула. Лайлатул Къадруялъул сордо буго Рамазан моцӀалда жаниб. Рамазан моцӀалъулги 27-абилеб къоялда жаниб буго Лайлатул Къадруялъул сордойилан баян гьабула Убай ибн КагӀбица, гьедизеги гьедула, 27-абилеб къо бугила гьеб. Гьа, хадуб, Лайлатул Къадруялъул сордо бикь-бикьун, ай, кинабниги соналъ цого къоялъищ букӀун? Гьенибги гӀалимзабазул хилаф буго. Ай, цебе нахъе кколищ Лайлатул Къадруялъул сордо, кколарищила абун. Гьениб гӀалимзабазул хилаф буго, ай, кколарила абун таниги бегьула, кколела абуниги бегьула. ГӀемерисеца кколелаги абула буго, гьеб ражихӀаб бугелаги абула буго Ибну Касирица. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ, тӀоцебесеб 10 сордо борчӀо. Доб 10 сордо борчӀараб мехалъ, Жабраил малаик вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, Жабраил малаикас абула: «Дуца тӀалаб гьабула бугеб жо цебехун бугеб». Хадубги 10 сордо борчӀула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Ай, авараггун, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабиги рукӀун. Гьебмехалъги Жабраил малаик вачӀуна: «Дуда цебе бугела дуца тӀалаб гьабула бугеб жо». Гьебмехалъ, ахирисеб 10 къо хутӀараб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабаде цевеги вачӀуна, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Лайлатул Къадруялъул сордо дида Аллагьас лъазабун букӀана, амма гьабсагӀат дидасан ана гьеб. Ай, дида гьабсагӀатила лъаларо кинаб сордоялъе мухӀканго бугебали», – абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Нужеца гьеб Лайлатул Къадруялъул сордо тӀалаб гьабе ахирисеб 10 къоялда жаниб. Ай, ахирисеб 10 къоялда жаниб щаклъи гьечӀого Лайлатул Къадруялъул сордо буго. Цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, Ахирисеб 10 сордоялъул витрабазда балагье нужеца гьеб. Витраби щибха? 21-абилеб къоги, 23-абилебги, 25-абилебги, 27-абилебги, 29-абилебги. Ай, гьеле гьел къоялда жаниб буго Лайлатул Къадруялъул сордо. Бокьарала букӀине бегьула. Гьелцингиги гьеб къо 10 ахирисеб сордо борчӀанани лъикӀаги буго. ГӀаишатисаги радияллагьу гӀангьалъ абула буго, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас ахирисеб 10 сордо жанибе лъугьараб мехалъ, бакьулъ жоги бухьун, машкӀидалда игӀтикафалъ чӀолаан авараг гӀалайгьиссалату вассаламил. Бакьулъ жоги бухьунила абураб рагӀиялъул мурад бугила абула буго муфассиринаца, ай, руччабаде аскӀове авараг гӀалайгьиссалату вассалам къалев вукӀинчӀо гьеб 10 къоялъ, игӀтикафалда машкӀидалдаги чӀун. Амма Лайлатул Къадруялъул гӀаламат щиб? Ай, доб сордо Лайлатул Къадруялъул сордо букӀин лъеда кин лъала? Гьениб аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда баян гьабун буго кӀиго гӀаламат. Цоги-цоги гӀаламаталги руго гӀалимзаца рехсон. Нилъеца цоги-цоги рехселаро, гьаб кӀиябго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас рехсараб гуронани, рехселаро нилъеца. Аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, гьеб Лайлатул Къадру бугеб сордоялъ хадусеб къоялъ бакколеб бакӀ чӀорал гьечӀого рукӀунел. БагӀараб букӀунаро. Ай, багӀарго речӀчӀоларо бакъ. ЧӀоралги рукӀунаро бакъал. Цебе гӀадин гвангъунги букӀунаро бакъ. Цо дагьаб сораб гӀадинги букӀун. Гьеб буго цо гӀаламат. КӀиабилеб гӀаламат, гьеб сордо, Лайлатул Къадруялъул сордо, багӀарарабги букӀунаро, цӀорорабги букӀунаро. Гьоркьохъеб сордоги буго. Ай, гьоркьохъеб гьаваялъул сордо буго. Ай, гьеб кӀиябго гӀаламат аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда рехсон бугеб Лайлатул Къадруялъул сордоялъул. Амма гӀалимзабаца цоги-цоги гӀаламаталги рехсон руго, гьел нилъеца гьаниб баян гьабиларо. Хадуб Аллагьас абулаго: «Таназзалул малаикату ва рухӀу фигьа биизни раббигьим мин кулли амр». Таназзалул малаика, ай гьеб сордоялъ, Лайлатул Къадруялъул сордоялъ, таназзалул малаика, малаикзаби рещтӀуна ракьалде тӀаде. ХӀатта Сидратул Мунтагьаялдасан малаикзаби рещтӀуна ракьалде тӀаде. Ва рухӀу, ай, ва рухӀу абураб рагӀиялъ магӀна буго Жабраил малаикги рещтӀунила. Амма имам Къушайрияс абула буго, ва рухӀу абураб рагӀиялъ магӀна буго, гьел руго малаикзабазул къокъа, ай хасаб къокъа. Гьеб рухӀила абураб малаикзабазул къокъа, малаикзабадаги рихьуларо гьел. Амма дуниялалде рачӀараб мехалъ, Лайлатул Къадруялъул сордоялъ, гьеб сордоялъ рихьула малаикзабазда гьеб рухӀила абураб малаикзабазул къокъа. Ай, нилъеда шайтӀай кинаб къагӀидалда рихьуларел, гьединабго къагӀидалда малаикзабазда рухӀила абураб малаикзабазул къокъа бихьуларила абула. ХӀатта цоги-цоги гӀалимзабаца абула буго, гьел рухӀила абураб малаикзабазул къокъа руго хасал Аллагьасул малаикзаби, жиндирго армия гӀадин ругел. Ай, гӀазабалде, гӀазаб цонигиязде рещтӀине бокьани гьение ритӀулел, доре ритӀулел, ай, Аллагьасул армия бугела абула буго гьел. Гьа, фигьа биизни раббигьим. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас гьел ритӀула кире ракьалде тӀаде, биизни раббигьим, Аллагьасул изнуялдалъун. Гьаниб Ибну ГӀаббасица абула буго, гьаб рагӀиялъ тӀоритӀел гьабула буго, малаикзабаца ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялъе киданиги гӀасилъи гьабулареблъи, мин кулли амрин, кинабниги амруги босун. Ай, мин кулли амралъул магӀна щиб? Кинабниги амруги босун, гьеб къоялъ рещтӀунила малаикзаби. Гьениб гӀалимзабаца абула буго, гьеб Лайлатул Къадруялъул сордоялъ рещтӀуна ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалде гӀадамазул къадаралги. Ай гьеб соналда жанив щив хвезе вугев, лъие кинаб ризкъи кьезе бугеб, ай гьеб кинабниги жо рещтӀуна гьеб сордоялъги, Лайлатул Къадруялъул сордоялъила абула буго гӀалимзабаца. Саламун гьия хӀатта матлагӀил фажр, саламунила абула буго. Саламун абураб рагӀиялъул магӀна буго, Мужагьидица абула буго, саламунила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай гьеб Лайлатул Къадруялъул сордоялъ ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан ракьалде балагь рещтӀунаро. Жиназда, шайтӀабаздаги гӀадамазе рацги гьабун бажаруларо, сихӀручагӀазул сихӀруги гьеб сордоялъ лъугьунаро, щайгурелъул киналниги гӀадамал сах-саламатго хутӀула гьеб сордоялъила абула буго. Амма Мужагьидица абула буго, саламунила абураб рагӀиялъ магӀна буго, малаикзабаца гьеб сордоялъ щивав муъминчиясе салам кьезе буго, «Ассаламу гӀалайкум, я муъминила». ХӀатта гӀалимзабаца абула буго, муфассиринаца, гьеб сордоялъ Жабраил малаикас кинавниги муъминчиясул квер бачине буго. Квер бачин кинха лъалеб Жабраил малаикас? Гьениб гӀалимзабаца абула буго, Жабраил малаикас квер бачараб мехалъ, инсан цо раса рахъун чӀара гӀадин, цо ток кьаврагӀин лъугьунарин, ай гьединаб къагӀидалда лъугьуна, ракӀги тӀеренлъула, бадиса магӀуги чвахулайилан. Ай ракӀ къварилъула инсанасул. Ай гьеб ракӀ къварилъиги гьединаб ощущение къаркъалалъе лъугьинги, гьеб буго гьев чиясул гьеб сордоялъ Жабраил малаикас квер бачиналъул гӀаламатилан абула буго гӀалимзабаз. هي حتى مطلع الفجر. Ай هي гьеб Лайлатул Къадралъул сордо, сордоялъ бугеб гьеб сах-саламатлъи. Гьеб малаикзабаца салам кьей букӀуна حتى مطلع الفجر, рогьалил как ахӀизегӀан. Ну, гьаниб Абу Бакр Варракъила аврав гӀалимчияс абула буго, 27-абилеб сордоялъ Лайлатул Къадру букӀиналъул далил гьаб сураталдаго бугела абула буго. КӀиго бакӀалъан. سلام هي, هي авра рагӀи чӀеб бакӀалъ. هي авра рагӀи, гьаб бакӀалде щвезегӀан, 27 калимат бугела абула буго. 27-абилеб калимат هي бугел. Ай هي гьеб Лайлатул Къадралъул сордо букӀунила 27-абилеб сордоялъ. Цоги абула буго дос, Лайлатул Къадриялагван гьаб сураталда жаниб лъабцӀул гурони рехсун гьечӀо. Лайлатул Къадруила абураб рагӀиялда жанибги ичӀго рагӀи, ичӀго хӀарфу. ЛъабцӀул ичӀго чан вукӀунеб? 27. Ай, Абу Бакр Варракъица абула буго, гьеб кӀиябго жоялъ тӀоритӀел гьабула 27-абилеб сордоялъ Лайлатул Къадру сордо букӀиналъейилаги абула. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, 27-абилеб сордоялъ бугел Лайлатул Къадру сордо, Рамазан моцӀалъ бугела Лайлатул Къадру сордо, гьениб хилаф. Нилъеца Рамазана моцӀалъ Лайлатул Къадру сордо бугела щия нилъеца такрар гьабула бугеб. Щия гурунани, Ибну МасгӀудица абуралъул, тӀубараб соналда жаниб букӀунила Лайлатул Къадру сордо. Ибну МасгӀудида хадубги лъугьун, Абу ХӀанифацаги абуна, Лайлатул Къадру сордо тӀубараб соналда жаниб букӀунила. Гьелъ абула буго нилъеца, Лайлатул Къадру сордо Рамазана моцӀалъ букӀунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас абунила, гьелда хадурги нилъ лъугьун. Гьединго 27-абилеб сордоялъ бугела абураб буго, 29-абилелъ бугела абураб буго, 25-абилелъ бугела абураб буго, 21-абилелъ бугела абураб буго. ХӀатта имам ШафигӀияс абула буго, 21-абилелъила абураб гьеб бищунго кьучӀаб хӀадис бугела абула буго имам ШафигӀияс. Щай гурун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзабазде вачӀунеги вачӀун абураб мехалъ, дида кӀочон тана кида гьеб букӀунеб, амма гьелъул гӀаламат буго дир нодо хӀарщул цӀезе букӀин. Ай цӀадги бан, гъоркьа бугеб гьаб песокалъ тӀаде цӀадги щун, добасан хӀарщ дир надиде бахин, гьеб гӀаламат бугела гьелъулела абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Хадуб доб хӀадис бицунев вугев чияс абула буго, гьеб къоялъ радал аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул надилда хӀарщги букӀанила. Гьелцинги имам ШафигӀияс абула буго, бищунго кьучӀаб далилалдасан гьеб далилги бугела, гьел 21-абилебги, 27-абилебги. Гьелцингиги ахирисеб 10 къо борчӀизе хириябги буго, 10 къо борчӀанани, Лайлатул Къадру сордоялда гьев инсанги кканани, гьев инсанас 1000 соналъ гьабураб гӀадина гӀибадат букӀун. Амма гьеб Лайлатул Къадру сордоялъ нилъеца кинаб гӀибадат гьабилеб? Щиб жо бугеб бищунго цӀикӀкӀун нилъеца гьабизе лъикӀаб? Бищунго гьаризе лъикӀаб дугӀа щиб? ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, абула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда: «Я Расулаллагь, – ила абу, – Лайлатул Къадруялъул сордоялде дун кканани, гьеб сордо букӀинги дида лъанани, дица щиб дугӀа Аллагьасе гьабилебила?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Дуца абе: Аллагьумма иннака гӀафувун тухӀиббул гӀафва фагӀфу гӀанни». Гьеле гьеб дугӀа гьабейила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бисарал гӀамал, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.